Kangkana, hoi hoi kangkana. Kayuma, hoi hoi kayuma, hoi. Odo bong lumalang asiném kimoyok sagam gílamé ladumoyo. Asin ango gíla no sin kangkílang sagam gíla no sin kangkílang édík asin kídakji kangkana. Hoi hoi kangkana. Kayuma, hoi hoi kayuma, hoi. Asino nam doyingko, oinom kíbila tomang. Asin méla dunam sém oinom lubila tomang. Édílai mangké sulasi yépé ngolo tuyarip gí yépé no ansulang kano sino yapa péké. Ehe yana ehe. Ehe yana ehe yana ehe. Dupotok atai dupotok. Kapidom no dém mépodun lukang kétok atai. Atai mépoman kapiyén. Mélok lengon ngo kapin bottan agerko gertan. Atai kapin bottan agerém gerton. He ataya, luiyoi nokoriba aru. Mélo ngo mélo office abal interview jihe ngo. Botta bottané agerko gertang né ataya. Atai agom ném purpurala guraila luma direct sirap lutopén shortcut pé. He atai. Mélo ngo interview abangko bikap gíka. Odo interview do ngo interview lané dém lumík dana paktak atai lumík dana paktak. Beko gam nai rasa latomang. Okko ataya, lumíkla pakto, kapidom atai lumík pénam pikan. Ataya, olo tolo gíyémílo, édémí page botta sul gíku pénam atai, ammém jikigel gíku pénam, no atai moja kam eta korile. Émpigel atai doyi dé, kapidom lumík pénam pikan, aja lukang gítok. Atai ngo, ayo lusuka. Ngo simple pass. Ngo simple pass daggom mane ngo 2 nombor ager gerkin daggom natai lusuka. Ar ngo 2 nombor ager gerge yola. Bík ngo office dém olsong number 1 rank no bomsabi pémna sin lukatai. Émdom bí mane manimang nohoi. Émpigalo ngo gom ataya, soki doka sumpé sumyiran gela, lunam lumík gela, bernam berko sumapé, gínam ukum sopé gítak kataya. Thit, noko gai bottan agerko no gertona ko, no dam koyu pakka no atai gai bottan agerko gertona émpé no. Bor bor pé man godu neike. Atai noluk kambin kinman tani ke, noluk kambin power kaman tani ke rémpé kobo pare. Kintu no rém office lo lukinam noko record duni ataya. Hei, bad diya nok record dém ataya. Uko dainé bottan record kon. Gai ainé record kon émpé mansu godu neike. Pagol sala. Atai ngo pagol mang no pak pagol kindaglang. No amik bottan record ko gernam dém no nadung mane. No asin dé dugdung. Kaso, kaso, nolu kapidom pamun supénam pidun dupong gítok. Idu, idu, ngok atai bína pagol éné babua. No okolo pé gíkan. Oi atai ngo pagol mang no pak pagol kindan. No ayo baga manggap supotok séko ji pagol dé. No kowa doi dém tanmitok. Ngo bím kapin pagol ém doji no ayop tatpoto ngo lubipé. Sa lukang gítok baru, kapidom pagol émpénam pikan noi. Mane kowa sémpé doi dikang ni. Mélo bí interview abangko bikém dak. Interview dém biddo ém, officer dém mane buluk jitu office dok niti niyom démpé simple pass ém lamang ém dak. Bí ako bule simple pass ém lamang ém na lumík gel gídungko. Et pagol man kapin tanik pagol én kowa noi lukutoka. Doi dé to aro. Odokké no gom eta bhul korise nohoi. Oi kowa ngo kapidom bhul kan no lukang gítok baru. No pagol na tani dém pagol émbo mílo. Nokké bhul man sékké bhul yén. Ar bum yang pagol yan tani duni ho. Pagol na tani dém pagol émbom nokké bhul man sékké bhul yén. Okkom to, okkom to kowa no. Tum pagol ém to. Ku kapidom pagol pikan oi. Nokké mitup dé solani solmani kowa. Agom tadumíl kowa ayop talang. Lorop lo okole thapu dé pag yang ayop lubidung. Lupo dé pamua. No agom tanmima. Ngo lubidung, pagol na tani dém pagol émmílo, odok yang pagol yan tani duni. No dém lukutoka. Oi, oi, no ako ngoko sé puyet kangko sé doi dé. No pagol na tani dém pagol émdo, doi dém ayo lusang gela. Ako pagol na tani dém pagol émmílo. No doko doi ngém no dém paludun. No ayo lukang gítok. Ma ngo démíng ludung. Pagol na tani dém pagol émbo mílo. Pagol na tani pagol pima noko piyé. Oi kowa. No agom dém besi turiyo turmala lumapé. Sirap lutok. Sékon pagol dé, sékon pagol mané no dém lupotok. Édémíng ludung. Pagol na tani dém pagol émmané. Pagol man tani dém kap pagol émyén. Noi gané mangka mon supotok. Doi dém. Ngo gídak kubong. Noi gané mangkaila. Doi dém ayo pé mami sangmil kapotok. Odok kuto lage lense pé je. Pagol na tani dém pagol émmané. Pagol man tani dém kap pagol émyén. Ma, ma, ma na. No léko doi dém deya lupotok. Je pagol na sékon. No je ayo ngoluk pongkolo gíang gela. He? Doi dém ayop tatgela je no pagol na tani dém pagol émmané na anyik taddo doi luto je. Sékon pagol dé. Édémíng ludung. Je pagol na tani dém pagol émmané. Pagol man tani dém kap pagol émyén. Noi gané mamun supotok émdu mala. Anyi pang mangka potok. Ngo gídak kubong. Ai atai. Pagol dém sékon, no né ngo né. Atai ngo doi dém manggap latomang nohoi. Hele, kowa le ngo igan dém. Ai pamalang gondogol logaiton. Ngong mangkam patai no pagol dé. Atai ngo mang no pak kindaglang. No pak pagol dé, no, no. Atai ya, pagol émna jikunu tani magom no sai kindaglang. Tukku tap dé sadak. Édém pilapang ngo suddi gagling sadung. Pagol dé no né ngo né émpé kinmun sudak. Régama, nolai lukutoka, pagol dé sékon, atai bí né ngo né.